Och dëst Joer huet am LGE erëm Porte Ouverte stattfonnt an de Lycée huet sech natierlech vu senger beschter Säit gewisen. Mär waren dobäi an hunn déi beschten Ausdréck fir Äech zesummegepickt. Mär hunn och d'Mammen an déi zukünfteg Schüler gefrot, wat hinnen dann am beschten un eiser Schoul gefall huet. Meng Aufgab haaptsächlech als Guide ass, wann d'Leit laanscht kommen, hinnen ze soen, wou se mussen higoen. Ech soll hinnen dann och soen, wat fir Projeten dann do wou ech stinn, wat do z'entdecke gëtt. An ech soen, ech kann dann allgemeng op Froen äntweren, déi d'Eltere mer zu de Kanner stellen, zu wéi dat dann als Schüler leeft. An soss kann ech nach, äntweren ech nach op allgemeng Froen, wou d'Inscriptioune sinn a a wou dann d'Préinscriptiounen och, wann ee sech schonn interesséiert, wou dat, wou een dat alles fënnt. Ma ech stinn hei an der Sportshal, wou elo grad scho virbereet ass fir de Premièresexamen, wou 165 Schüler den Exame schreiwe wäerten. An ech erklären de Leit einfach e bëssi wéi dass hei Sport ass an jo. Mär hunn d'Visiteure gefrot, wéi si de Lycée fannen. Also bis elo fannen ech de Lycée ganz gutt. Den éischten Androck ass scho mol gutt. Ech sinn am fënnefte Schouljoer, ech hunn nach Zäit fir mer et ze iwwerleeën. Mee ech fannen och gutt, datt mer och déi Experimenter op der Porte ouverte an jo. Meng Erwaardunge vum Lycée waren, datt et vill Aktivitéite gëtt, wou ee kann no der Schoul maachen a fir datt ee kann, fir datt een op vill Ausflich geet an datt et vill Enseignante gëtt, déi der hëllefen, zum Beispill CEPAS, wann s de e Problem hues. Mir wollten emol Informatiounen haut hei sammelen, fir ze kucken, wat hei alles ugebuede gëtt. Och besonnesch in Richtung Mathé an Informatik huet eis interesséiert. Mee et war och elo ganz flott, wou mer d'Musik an och d'Wëssenschaften entdeckt hunn. Dat war wierklech ganz interessant, wat hei gewise gëtt. Ma fir mech ass wichteg, dass d'Kanner sech direkt gutt spieren, dass se gutt empfaange ginn an jo, dass alles immens jovial ass an dass d'Kanner Informatioune kréien an eben u praktesche Beispiller an alles e bëssen de Lycée schmackhaft gemeet kréien. Dat fannen ech wichteg. Wat huet Iech um Lycée am beschte gefall? Ech fannen och ganz gutt, dass mer eng Sportsektioun hunn. Ech hunn all Aktivitéite gär. Ech fannen den LGE bitt ganz vill Aktivitéiten an dofir ass et och mäi Liblingslycée. Ech fannen am coolsten de Sport wou ee kann no der Schoul maachen, zum Beispill Volleyball. Also wat mer am beschte gefall huet ass dass am Gebai ass esou eng kleng esou eng klenge Spilleck wou ee kann Ping Pong spillen, Kicker spillen an einfach relaxéieren an ech fannen dat mega cool. D'Sporthal an och d'Proffen, ech fannen déi si mega léif an och d'Musek. Ech fannen hei sinn och richteg léif Proffen an et ass halt och schéin hei empfaangen ze ginn an jo.